В Республиканской библиотеке имени Анахарсиса состоялось очередное событие из просветительского цикла, посвященного историко-культурному наследию Осетии. Организаторами выступили группа «Ирон Орцест», Национальная библиотека и кафедра осетинского языка Юго-Осетинского государственного университета. Цель проекта – популяризация знаний об уникальных пластах осетинской культуры, истории и языка. Ппӕт лекци Аланты сӕйраг горӕт ӕлдары хъӕуӕфтӕ хуындис. Уый. Мӕн амӕй размӕ лекци уыдис Алгъуызы кадӕджы тыххӕй, куыд историон цыртдзӕвӕн, куыд аивадон уацмыс афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд историон. Абон та нӕ ныхас сӕрудженис мӕнӕ хъусджытӕн сӕхи куырдиатмӕ гӕсгӕ Нарты кадджытӕ Амираниани гуырдзиаг эпос, Даредзанты кадджытӕ ӕмӕ Абхазмӕ Абырскилы кадджытӕ. Уыдон абарст кӕрӕдзиуыл ӕмӕ джы савӕр хатджӕгтӕ исаразӕн уыцы абарстӕй. Ауылдженис. Дуӕрттӕ гом сты, хгӕд не сты, кӕй фӕнды, уымӕн йӕ бон у ма ӕрбацӕуа бынтон сӕрибарӕй ӕмӕ байхъуса. В ходе лекции были детально разобраны сюжетные линии, образы героев и мифологические мотивы, общие для народов Кавказа. Сравнительный анализ позволил не только подчеркнуть самобытность каждого эпоса, но и проследить глубокие историко-культурные связи между древними традициями региона. Лекция вызвала оживленную дискуссию, слушатели активно задавали вопросы и делились мнениями. Мероприятие привлекло внимание как профессиональных исследователей, так и студентов, увлеченных мифологией и фольклором. По словам Юрия Дицойта, просветительский цикл будет продолжен. Следующая встреча, посвященная непосредственно нартскому эпосу, состоится в ближайшее время. Иннӕ хатт, ӕвӕццӕгӕн, Нарты кадджытӕ уыдзӕнис лекци. Ахӕм программӕ нын нӕй сӕрмагонд программӕ. Фӕлӕ мах, ома мах мӕнӕ чи рӕмбырд ирануаттонцӕ, мах фӕнды, цӕмӕй хъусджытӕн сӕхи курдиӕттӕм гӕсгӕ цы сӕ фӕнды фехъусын, цы сӕ фӕнды базонын, уымӕ гӕсгӕ цыдӕр тематикӕ бацӕттӕ кӕнон, цыдӕр лекцитӕ, цыдӕртӕ сӕхӕдӕг цӕттӕ кӕнынц. Чи зоны, ма ӕндӕр искӕй дӕр фӕхоной. Сӕрмагонд программӕджы нӕй, фӕлӕ йӕ сӕйраг фӕлгӕттӕ сты ирон литературӕ, ирон ӕвзаг, ирон фольклор, ирон адӕмы истори ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Отрадно видеть, что молодежь проявляет искренний интерес к таким лекциям. Это доказывает, что подрастающее поколение стремится не просто знать, но и глубоко понимать культурное наследие своего народа в контексте современного мира. Оксана Джуева, Рауль Кочиев, ГТРК «Ир», информационный выпуск. Сегодня.